Kepada Sotolabah, malam nyoe geutanyoe na keudatangan tamu, yaitu Al Habib dari Bogor. Maka tabeudôh mandum. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما Panitia ho lé, lôn biasa meunyoe keunong tabligh teumpat lagèe nyoe, duek biasa. Nah, mantong pernah meudong. Jadi meunyoe dong, mantong. Nah, dong peugah apa? Nasiban. Nasiban, Bit. Nasiban. Itu Nasiban, Len. Alih mina opera mana? Kiban Habib jeuet bangku nyan. Kon meunyoe biasa kan bangku mewah bacut dah. Hana peue, lanjut ju. Kon nyoe maklum Aceh, ya. Aceh maklum. Habib, Habib kok carông that bahasa Aceh, Habib? Kon nyoe ka trép tinggai di Aceh, maka jih jeuet bahasa Aceh bacut. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa naziran wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Siyadatul habaib asyrafa wa sa'adatul ulama'i wal futanah wa jami'il hadirin al-ahibba al-a'izza rahimakumullah. Usikum jami'an binafsi bitaqwallah wa bita'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ta'zim wal ikraman kami kepada yaitu Walidi Haji Junuhanis bin Mustafa Ahmad. Beliau selaku pimpinan dayah Pondok Pesantren Nurul Huda Paloh Gading, yang insya Allah kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala diberikan kesehatan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Dan juga ta'zim wal ikraman kami juga kepada Abi selaku yaitu Rais Am di Dayah Madinatun Diniyah Darul Huda Paloh Gading. Dan juga kepada seluruh yaitu para-para habaib, kiai, dan ustaz, dan juga kepada seluruh dewan guru yang masih memperjuangkan, yang masih mengajar di Pondok Pesantren Darul Huda, Gampông Paloh Gadeng. Alhamdulillah, kita doakan diberikan keselamatan oleh Allah kepada dewan guru di dayah kita yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jadi, tujuan kamoe na undangan keuhai keunoe, seubeuna jih kon kamoe. Ya, nyoe ka tapeugah bahasa Aceh. Karena di Aceh, na keunong undangan, tapeugah haba lé geutanyoe, yaitu bahasa Aceh. Jadi, panitia na padub uroe nyang ka u likot. Ya, na neuundang Syekhona Habib Bahar bin Smith. Jadi, beliau ban geuteubiet mantong dalam tahanan, maka jih han hase untuk geujak peunuhi undangan teungku-teungku nyang na di Aceh. Maka jih keu Habib Bahar bak malam nyan neutelepon lôn tuan, neulangkah keunoe bak teumpat Pondok Pesantren Darul Huda, Gampông Paloh Gadeng. Dan juga Habib Bahar pernah mengutipkan salam kepada teungku-teungku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu adalah pesan Habib Bahar. Saya itu guru, yaitu guru saya Habib Bahar. Saya muridnya. Jadi saya selaku, yaitu Majelis Pembela Rasulullah yang ada di Aceh, ini anggota saya. Makanya saya Habib Bahar tugaskan kami ke sini karena kami masih ada di Aceh pada saat ini. Maka jih, malam nyoe kamoe troh keunoe bak teumpat ureuëng droeneuh untuk jak bersilaturahmi. Jadi sigohlom lôn peugah haba. Ya, jinoe lôn perkenalkan lôn tuan dan juga para-para laskar lôn tuan. Kiban, kiban hai budé mantong kiban kau. Ya, jadi nan lôn tuan, yaitu Teungku Bunaya. Ha, neuturi kan? Ya, nyang deuh bak YouTube biasa nyan. Ya, nyang pakai rida, nyang panyang uk nyan, nyan lôn tuan. Ya. Jadi lôn saat nyoe tinggai di Nanggroe Idi. Ya, yaitu guru lôn, yaitu Syekhona Al Habib Bahar bin Smith bin Ali. Jadi nyoe di likot lôn, lôn perkenalkan cit supaya nyak neuturi teuma meurumpok bak jalan teungoh soe, nyoe soe, nyoe soe. Jadi nyang pertama nyang mat budé nyan, nyan beliau yaitu nan gobnyan Usman bin Laden. Usman bin Laden nyoe berasal gobnyan dari Al Arabia. Jadi gobnyan mahir dalam menembak jitu. Ya. Jadi beliau sangat setia. Ke mana pun lôn takbir akbar di Indonesia, Bogor, Jawa Barat, selalu mendampingi oleh beliau. Ya. Yang kedua, yaitu Wali Nanggroe. Wali Nanggroe yang kedua, neukalon kacamata mantong, kacamata meuhai that nyan. Jadi kamoe meunyoe peureulée sipupu, peugah bak Wali Nanggroe. Puta hana, moto hana, peugah bak Wali Nanggroe. Puta hana, peugah banmandum bak Wali Nanggroe. Jadi ureuëng droeneuh banmandum bak malam nyoe, meunyoe peureulée kadang si puta nyang hana bak ureuëng droeneuh banmandum, malam nyoe óh watée kamoe thon jeuet neujak bak Wali Nanggroe neujak lakée puta nyang hana. Ya, Pak. Ya kan susoe nyoe. Wali Nanggroe, alhamdulillah. Óh watée meurumpok bak jalan teuma singoh, nyan ka jeuet neulakée, lakée péng. Ya. Jadi, nyang keu lhée nyoe nan gobnyan yaitu Syekh Usman Al-Bantani. Beliau berasal dari Kota Banten. Ya, Kota Banten. Keahlian beliau yaitu orang pakar-pakar hadis. Beliau sangat mahir dengan bagian-bagian hadis, bagian-bagian debat para-para Wahabi, para-para musuh-musuh Allah. Itu saya serahkan kepada beliau, yaitu Syekh Usman Al-Bantani yang berasal dari Kota Banten. Itu. Yang ke selanjutnya, yaitu Syekh Habibi Al-Sumatrani. Ya. Nyoe beliau tinggai di Sumatera. Keahlian beliau juga pernah yaitu pengarang, pengarang buku, Semuanya bisa beliau karang. Nah, beliau tinggal di Sumatera. Sedangkan nyang na di samping lôn nyoe lom, yaitu Syekh Safwan Al-Mancangi. Ya, beliau tinggal cit, yaitu di Aceh, sapat dengan lôn tuan. Ya, teuma beda bacut. Lôn di kota Idi, sedangkan gobnyan kota Lhokseumawe. Ya, pakon kota Lhokseumawe? Simpang Keramat. Nyan termasuk kota Lhokseumawe. Ya, apa? Kamoe phom? Nyang keu seulanjut jih yaitu Syekh Khaidir Al-Nisami. Beliau juga berasal dari Aceh juga. Kelahiran Aceh, berdarah Aceh, tapi jiwanya sangat seperti asad, seperti singa yang sangat berbuas. Beliau tinggal di Nisam Antara ataupun yang kita panggil Kota Krukuh. Ya, empat. Kamoe nyan kamoe ho. Kan sesoe nyoe ban bandum. Nyang keu seulanjut jih yaitu Syekh Asrizal Al-Nisami juga. Nyoe sapat lahé saboh nek nyang kon saboh yah. Tapi saboh mak sagai. Ya, juga berasal yaitu dari Nisam juga, kota Krueng Geukueh. Sedangkan nyang keu seulanjut jih nyang mat seunjata nyan, nyan yaitu nyang bernama Din Minimi. Din Minimi. Jadi, bak masa nyan Din Minimi 'oh lheueh meunyeurah, langsung tamong dalam anggota lôn tuan. Ha, tapi lôn hana lôn pakat. Hana lôn pakat beliau, tapi geujak bak masa nyan u rumoh lôn tuan untuk jeuet keu bodyguard lôn tuan. Nyan dua geuh, ke mana pun saya undangan takbir akbar seluruh Indonesia ataupun seluruh dunia wabil khusus, selalu ditemani oleh dua orang yang bersenjata di samping saya ini. Ya, jadi ka lheueh lôn perkenalkan diri. Ya, kaji-kaji enak. Ya, jadi ka lheueh lôn perkenalkan nyoe ureuëng-ureuëng kan sesoe ban bandum apabila meurumpok bak jalan, eunteuk ka jeuet neutegur ataupun mumat jaroe. Tapi malam nyoe bék tamumat jaroe karena le that ureuëng. Ya, karena ilôn nyoe that padat that jadwal teungku. Karena ka padum malam hana lôn éh. Memang undangan padat that, jadi teupaksa gurée nyang yue, yue silaturahmi keunoe bak dayah Pondok Pesantren Al-Huda, maka jih bék tabantah haba gurée, maka jih lôn peunuhi undangan, yaitu teungku-teungku sekalian. Alhamdulillah. Jadi geutanyoe nyang ka na di sinoe, ci takbir lé sigoe. Geutanyoe. Allahu Akbar. Sigoe teuk. Takbir. Allahu Akbar. Alhamdulillah, kita pecinta Rasulullah. Kita umat baginda Rasul. Alhamdulillah. Makanya, kita ini sebagai umat Rasulullah, kita berada di pondok pesantren yang cukup megah ini. Kita calon-calon ulama. Kita ini penerus bangsa. Maka jangan rendahkan diri kita. Jangan jatuhkan martabat kita di depan wanita. Pakon teuma malam nyoe hana ureuëng inong? Biasa lôn takbir akbar, le that ureuëng inong biasa. Ureuëng inong 'oh watée lôn undangan, nyan ikeue geuduek paih jai geuduek inan ikeue. Tapi malam nyoe kan, pih hana göt peugah haba, karena hana ureuëng inong. Meunyoe na ureuëng inong, jeuet takheun ureuëng inong biôk, gura ka biôk. Ha, sesuai. Jadi nyoe malam nyoe takheun gura ka mantong. Jadi geutanyoe ureuëng agam uroe nyoe, yaitu pecinta Rasulullah dan umat Rasulullah. Jadi geutanyoe tinggai dalam dayah nyoe penerus bangsa. Nanggroe Aceh nyoe, nanggroe nyang sangat megah. Nanggroe Aceh nyoe phon teujadi Islam di Kota Pasè. Maka lé geutanyoe ban ka calon ulama, bék tacaci lé geutanyoe para-para alim-alim ulama. Karena ulama nyoe pewaréh Nabi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama pewaréh para nabi. Siapa pun yang benci kepada ulama, maka sama juga dia benci kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Alhamdulillah. Maka pada Rasul kong. Uma nyoe, ié hana sediakan panitia, gawat that ma. Nyan di Aceh ka bupati. Ié hana ibi. Biasa lôn meja ipeuduek jinoe paih jai. Ié, ui, beudua. Nyang keudua, ié Aqua. Kon Aqua lé peugah lôn. Buet kafe nyan keu lôn meunyoe Aqua nyang peugah kafe nyan keunan kutik aju. Ha, tapi Aqua nyang dipeugah buet pih meunan ék kucit. Bah katakan. Jadi, oh, ma. Tanyoe geupeugah lé wali nanggroe. Wali nanggroe geupeugah bak malam nyoe, saat nyoe ka troh HP bak gobnyan, singoh na undangan u Libya. Jadi kamoe hana beutôi lé di sinoe. Padahai le that bahan lôn sampaikan kepada para-para santri, yaitu amanah Al-Habib Bahar bin Smith selaku guru saya. Beliau pernah mengatakan, yaitu pernah memesankan, tapi nggak sanggup malam ini karena dari Libya sudah menelepon kita. Jadi, sesudah ini, saya berangkat ke kota Medan, naik pesawat, langsung terbang ke Libya. Besok subuh, saya takbir akbar di kota Libya. Ya, ban. Nah, jadi bak malam nyoe nyang keuh seukian sagai. Karena nyoe pih ka geuboh tanyoe. Ilôn biasa tanyoe hana aju keudeh ju. Nah, ban. Nyoe pun macam pih. Nyoe ka ikot lomba, kamoe ka ikot lomba nyoe. Nyoe aneuk miet. Teukalang lôn peugah haba bak YouTube nai pakai tanyoe. Nyoe lôn deuet bacut. Hantom mutakalon pih tanyoe. Bak nèk kon hana takalon tanyoe pulé. Nyang singoh panitia, meunyoe neundang lôn sigadeuk, bèk na ku-eu tanyoe. Apabila na ku, singoh bèk peugah salah lôn panitia. Na deungoe panitia? Soe panitia? Ya ampun. Jadi, panitia raya panyang ko. Oh, ka, bèk karu lé, bèk karu lé, bèk karu lé. Seungab, seungab lé. Ya, apa katakan. Jadi, bak malam nyoe bèk tapeutrép lé, langsung lôn julu singoh lôn beurangkat u Libya, aleuh Libya jeuem aleuh leuhô, lôn beurangkat u Swedia, aleuh Swedia langsung yue keudeh, yaitu Al Arabia, aleuh Al Arabia langsung woe keunoe Indonesia, Bogor, Jakarta Selatan, aleuh nyan baru Banten, yaitu Tabligh Akbar nyang terakhir. Aleuh di sinan, lôn baru lôn teumeung éh. Saboh nyoe hana teumeung éh lom. Hana patéh. Neukalon meunyoe khusos kacamata, lhong mata nyoe én. Nyang ban keunong Tabligh Akbar dumho. Seluruh Aceh nyoe manang keu nyoe baru lôn jak. Karena lagèe tapeugah bunoe ka geuutuskan lé gurèe teuh kiban tapeugöt. Seubeuna jih lôn peugah haba biasa di luwa Aceh. Indonesia sering, yaitu di Jember. Ya, Jember nyan le, nyan bertentangan ladôm dengan para-para Wahabi di sinan, tapi hanjeuet didebat dalam forum. Karena lôn bodyguard YB Raya. Bodyguard lôn nyoe apabila jih meleset dengan lôn siap tembak musuh. Karena mantong, kenal mantong penembak jitu. Meunyoe inoe keudè jih mantong pah nyan dipo. Ci peudeh laser sigoe, kana laser na bodyguard. Boh cingkek pat talak na ureueng nyan sigoe. Oke. Oke, bèk karu, bèk karu. Tenang, slow. Nyan ban. Jadi nyoe biet-biet han ék lôn peugah haba lé, karena hana geubri ié. Su kabeh. Teungku that meunyoe that gokaran teuk, ipo nyang cit keunoe rabah. Meukaji bèk gokaran lé keudeh. Ya, jadi meunyoe na kata-kata salah lôn tuan ataupun yaitu bodyguard lé. Nasu. Abi, Abi Pulaya. Nyoe payah neutambong meuteuteungoh jeuem teuk mantong. Nyang peusan Habib Bahar hana neupeutroh bak kamoe lom. Ka lheueh, saleuem peuduek sagai. Geuyue meudoa bacut keu gobnyan beupuléh bagah puléh. Nyang keunyan sagai nyang na peusan bak kamoe. Laén hana. Ha, wah. Meunyoe hana neulanjut, bèk neuwoe keudeh u Libya. Nyoe ka, nyoe hana biwoe ka brat peukara nyoe. Karena pesawat hai preh deh. Karena malam nyoe, singoh beungoh, insya Allah, poh 4 malam langsung keudeh Libya, biet-biet. Ya. Hana peue na becak, Teungku Faisal dan Intan. Lanjut ju. Nya i kana. Bismillah. Alhamdulillah, ka lheueh iya jeuet. Nyoe baru éh peugah haba lom. Nah, tapi serak mantong maksud. Le penonton, ha? Nyoe kacamata seupôt that memang ada. Oh. Ya, jadi peue tasambong malah peugah lé. Karena watèe tapi. Oke, tasambong jeuet-jeuet, oh. Biar kecewa itu rakyat Aceh. Ha, nyoe kecewa gob nyan dosa dia. Ya, mbak. Jadi, geutanyoe nyoe yaitu wajib talindungi ulama. Ya, wajib talindungi kiai. Dan juga wajib talindungi yaitu ureueng-ureueng nyang meuileumèe. Ya, karena Nabi neukheun dalam saboh hadis, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i fayabtalihumullahu bisalasin baliyan." Neukheun lé Nabi dalam saboh hadis, "Selagi akan troh saboh masa di ateueh umat lôn, nyang mana umat lôn nyan dipeujeuôh droe deungon para alim-alim ulama, maka Allah akan neubi lhèe boh bala keupada ureueng nyan." Ya, tulông simak na keunong geutanyoe. Sama lhèe boh na keunong. Ya, cit lôn yakin man lhèe boh na nyoe. Nyoe jameun nyoe hana nyang hana lhèe boh nyan. Tulông simak beugöt. Ya. Yang pertama, aulaha yarfa'ullah barakatan min kasbihim. Ci beujeuet keu wali nanggroe bacut lé. Wali nanggroe nyan nyoe péng gobnyan nyoe. Ya, neukheun lé Nabi, "Aulaha yarfa'ullah barakatan min kasbihim." Neupeugadôh lé Allah keubeureukatan nyang na bak useuha geutanyoe uroe nyoe. Oh, ma hana ureueng tuha inoe. Ureueng agam. Jadi neukalon ureueng tuha uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang ka na aneuk. Geutanyoe uroe nyoe na péng, na hareuta di Aceh, sikhan Aceh hareuta geutanyoe. Tapi hareuta nyang na bak geutanyoe hana beureukat. Hana jeuet keu manfaat. Na péng lé geutanyoe tacok péng tabloe HP keu aneuk teuh. Lé aneuk geutanyoe pat ipakè HP nyan, peue bak teumpat nyang gèt ataupun bak teumpat nyang hana gèt. Tapi meunyoe jameun nyoe pasti bak teumpat nyang hana gèt. Ya. Takalon aneuk manyak dum nyoe bée brôk ulèe ka diduek bak keudè. Nyoe bée brôk ulèe ka diputa chip. Nyoe bée brôk ulèe ka dimain TikTok, goyang ikeu TikTok. Memang brat. Nyan tanda-tanda lé geutanyoe tapeujeuôh droe deungon para-para alim-alim ulama, karena péng nyang na bak geutanyoe nyan hana beureukat. Hanyoe bée brôk ulèe ka idumpu nonton filem karton hana pakai bajèe. Peue peugah buet. Nyan teugantung bak geutanyoe ayah. Di sinoe hana meukawen lé ban. Hana meupeue takheun. Ya. Ha, bak nyan nyang peurtama, ingat beugöt. Lé geutanyoe meunyoe mantong aneuk teuh ubeut mantong, galom tamat SD, bèk tajok HP. Peue tajok, tajok bak peundidikan agama, tajok u Paloh Gadeng di Pondok Pesantren Darul Huda, Gampông Paloh Gadeng. Insya Allah, aneuk geutanyoe teuma singoh dituho teuh ma di teuh yah hai. Tapi meunyoe tajok keudeh bak sikula, bak kuliah, meunyoe maté ma deh, diplueng didong likot bak pisang, ikli teuk deh. Nyoe lôn peugah kon lôn peusalah sikula kon. Jak sikula jeuet mantong. Keu jeuet teuoh meubilieng mantong bèk ipeungeut bukon ka jeuet. Nyang tujuan jak sikula yaitu bèk ipeungeut bukon. Tujuan jak beuet bèk tapeungeut gob. Nyan peue na ingat bacut. Nyoe bak lôn sikula nyan ilôn mantong, awai na lôn jak sikula tamat SMA insya Allah. Jeulaih apa? Tapi neuhak sa tamah sa hana beudib. Lhèe lapan, lhèe 10. Ipeugah awaknyan sa tamah sa dua. Sa brat hang patéh. Maka jih lôn geubri hidayah lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn jak sikula bak masa nyan, yaitu di SMA Negeri 1 Idi, lôn ganggong 2 thon, baru lôn beudôh lôn jak keunoe. Nyang mé lôn keunoe na neusoe. Teungku Zulfahmi na neusoe Idi, nyang meukawen droe that. Geupeugah bak gobnyan, "Hai Teungku Beunaya, lé geutanyoe nyoe tajak maén u banda." Nyang geukheun. Jak maén u banda ubah. Memang leupah lôn jeuet. Nyang lagèe geukheun geupeugah maén u banda. Jadi, bak malam nyan, yaitu bak uroe Hamèh seupôt. Seupôt watèe ka malam bak jalan, geuintat keunoe, geupeuéh bak bilék gobnyan bak malam Jumat watèe nyan. Jadi, lôn hana lôn teupeue lôn nyoe dayah. Baroe lôn teupeue lôn dayah, singoh watèe teuroyong. Na keunong seupôt lam bak buet Teungku Ayi nyoe. Na Teungku Ayi. Mah Teungku Ayi nyoe geuthon. Memang nyoe na keunong seupôt. Phon lôn jak beuet, seupôt inoe. Watèe na bukét, na mon idéh. Memang ilôn rhot mata inan. Phon lôn jak beuet, ka keunong seupôt, teuingat keu mak lôn lom. Nyang mantong beuet kan inoe. Meunoe pane na lom, kau luwa Aceh mén. Bah, pane na lom duek inoe, hana lé phon. Ya, ka nyoe lé. Jadi keumbali lom bak son. Ya, bak nyang peurtama bunoe, lé geutanyoe meunyoe na aneuk teuh, bèk tabloe HP, jadi tajok lah bak peundidikan agama, yaitu bak dayah. Tapeurunoe yaitu alif ba, supaya 'oh watèe maté mak adéh, jih singoh taleukin manyèt. 'Oh watèe meuninggai ureueng chik, jih dong singoh dikeue ureueng ramé dipeugah haba, dipeukafan, diseumanoe bangga, yaitu ureueng chik. 'Oh watèe malam puasa geudeh mu, aneuk geutanyoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Seunang lé até ureueng chik. Nyan aneuk lôn. Aku ureueng sampéng tu pun aneuk nyang lagak that su lé. Nyang aneuk chik tanyoe bangga, "Eh, bahô lom aneuk lôn." Bah. "Eh, bahô lom aneuk lôn." Nyan meunyoe aneuk bangai, kan oke nyan. Ya, bah. Ya, jadi ingat, di geutanyoe seulaku ureueng chik uroe nyoe. Jok aneuk ilèe nyang peurtama bak dayah, laén bèk. Ya, karena jameun nyoe jameun ka edan. Nyan nyang keudua, nyang peurtama. Nyang keudua, wasaniyatu yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman. Nyoe ka bahaya lom. Ya, geukirém yaitu pemimpin nyang zalim kepada orang yang beujiôh droe dengan para alim-alim ulama. Nyan ban. Geutanyoe ureueng agam uroe nyoe calon peumimpin. Peue nyang tapimpin? Meunyoe geutanyoe gohlom tameukawen, tapimpin tuboh, jaroe, aki, mata. Tapi meunyoe geutanyoe ka lheueh tameukawen, tapimpin yaitu peurumoh teuh, aneuk teuh. Peurumoh kiban na itôb aurat ataupun hana, aneuk teuh na ipakèk luweue ataupun hana. Meunyoe na ipakèk luweue, seupôt laju keudéh. Oh, aneuk lagèe nyan. Aneuk geuh aneuk budi. Ya, ban. Geutanyoe uroe calon peumimpin. Jadi, 'oh ban ka jeuet keu peumimpin lé geutanyoe, bèk seumana-mana geutanyoe. Contoh, Pak Geuchik, Pak Camat, Gubernur, Bupati, Presiden bakalan. Ka duek peumimpin, lôn duek bak keurusi peumimpin uroe nyoe. Masyarakat diyueb naungan lôn. Jadi, lôn peugöt atoran uroe nyoe lagèe kheun lôn. Nyan meunyoe peumimpin lagèe nyan, peumimpin nyang hana etika. Karena pernah na neukheun lé sahabat Nabi bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna ahabban nas ilallah yaumil qiyamah." Peue neukheun, "Ya Rasulullah, soe kheueh manusia nyang paleng Allah benci singoh di uroe kiamat, dan soe kheueh manusia nyang paleng Allah sayangi singoh di uroe kiamat?" Seuôt lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, beuna tateupeue lé gata, beuna tateupeue lé gata manusia-manusia nyang paleng Allah cintai singoh di uroe kiamat, yaitu pemimpin-pemimpin nyang adil terhadap rakyatnya." Nah, oh, bèk beurata, jeuet kupi lé, Bang. Ingoh dan si, ci jeuet baju na meuleh. Jeuet baju duek aju, bèk dong, jeuet dong. Alhamdulillah. Nampak pih na jok saboh teuk. Oh, nyoe ata Aceh jeuet. Oh, Belanda. Nyoe bagi, boh. Ya. Nyan akan. Jadi, yaitu manusia yang paling Allah sayangi di uroe kiamat singoh, yaitu pemimpin-pemimpin yang bijaksana terhadap rakyatnya. Kiban sosok pemimpin yang bijaksana terhadap rakyatnya? Lagèe contoh pemimpin yaitu Saidina Umar. Umar, apa perang? Bèk ru. Nyan nyoe cok, nyan sembuh. Kiban nyang pemimpin-pemimpin nyang adil? Lagèe pemimpin Saidina Umar masa Rasulullah. Saidina Umar watèe geuduek keupresidenan, keu watèe geuduek kepemimpinan, tidak pernah dia duduk di kursi kepresidenannya. Setiap malam Saidina Umar, setiap uroe neujak ronda, neujak kalon rakyat geuh, na rakyat nyang keulaparan ataupun hana. Jadi trok bak saboh jalan, bak saboh lowongan neukalon, yaitu sidroe ureueng inong tuha. Halo, Dik. Cicok i mana, Dik? Ya, peue padub ka lhèe? Peue jeuet maté, ya? Poh 11 beutôi? Jadi, oh ma, nyoe panyang that mantong, tapi poh 3 nyang kiban jeuet. Pakat that nyang keurah ko. Ya, bang ka lhèe. Oh watèe neupimpin lé Saidina Umar bak masa nyan Jazirah Arab, neukalon saboh lubok, saboh rumoh na ureueng tuha nyang cukup gasien. Tinggai dua ngon aneuk, lhèe ngon aneuk tinggai ureueng inong. Kalon teungoh diklik aneuk manyak, aneuk manyak nyan pih, "Mak eu, deuk lôn, deuk lôn, deuk lôn," dikheun bak mak. Nah, dikheun lé mak nyan, "Tasaba hai aneuk meutuwah. Tasaba teungoh mak tabeuet bu." Neudeungoe lé Saidina Umar masa nyan, aneuk miet teungoh klik. Neubeudôh Saidina Umar neutamong dalam rumoh teuseubut. Ban neukalon dalam peudanan di dalam kanoe, no? Dalam kanoe ban neukalon aneuk batèe lhèe nyoe. Beungèh that Saidina Umar masa nyan, "Wahai nenek tua, pakon lé gata uroe nyoe tapeungeut aneuk gata nyang tatanggong, padahai aneuk batèe pakon tapeugah breueh?" Neuseuôt lé ureueng tuha bunoe, "Wahai pemuda," hana geuteupeue lé ureueng tuha inong bunoe bahwa nyan yaitu khalifah Saidina Umar. Geupike lé gobnyan ureueng biasa. Meupeugah teuk, "Wahai pemuda tamu yang tidak diundang, beuna tateupeue lé gata, lôn lhèe uroe hana lôn pajoh bu. Aneuk lôn sayang lôn. Lôn yue puasa aneuk lôn. Lôn harab bak Allah beuna keuh makanan óh watèe buka puasa. Beuna keuh makanan nyang gob seudeukah óh watèe ka troh buka puasa. Tapi sampoe 'an uroe nyoe jeuem ka poh 6 seupôt, hana soe seudeukah lom. Maka jih lôn tabeuet aneuk batèe, supaya lôn peungeut aneuk lôn, supaya nyan ék dipuasa." Ru mata Saidina Umar masa nyan. Kadang rakyat na nyang teulantar cit. Takbir! Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ya, ban. Ru mata Saidina Umar, neujak lé Saidina Umar, neujak bak unta, neucok yaitu saboh sak gandom, neucok keu ureueng inong teuseubut. Oh, ban neuteupeue lé lagèe nyan lé ureueng tuha teuseubut, ban geuteupeue nyan yaitu sidroe khalifah, langsong geucok teuôt Saidina Umar. Nyan lagèe nyan peumimpin. Nyan peumimpin lagèe nyan peumimpin yaitu nyang dirindukan syurga. Peumimpin singoh akan neupeuduek sapat deungon Nabi Muhammad. Peumimpin lagèe nyan, peumimpin nyang dicintai lé Allah teuma singoh di yaumil qiyamah. Teuma peumimpin-peumimpin nyang hana bijaksana kiban, nyan singoh geubenci lé Allah, hana geupandang lé Allah. Oh, jeuet, nyan akan peugah. Nyan, bah, tapi bèk brat that. Media that sagoe. Nyoe lom, nyoe HP, HP murah dah. Oke, lagèe ma maksud? Nanggroe Aceh Darussalam. Oke. Nah, bah. Tapi geutanyoe jeuet keu peumimpin uroe nyoe kan, lôn peuingat. Oh watèe tapeuduek sesuatu dalam gampông geutanyoe, oh watèe tapeuduek aturan dalam gampông geutanyoe, Takalon masyarakat geutanyoe, peue dilaksanakan peraturan nyan ataupun han. Meunyoe han, bèk peuduek. Tapi takalon meunyoe dijalani lé masyarakat geutanyoe peraturan nyan, silahkan peuduek, peuduek. Duek rapat laju, pakat laju ureueng gampông, peuduek peraturan, peue peraturan. Peuduek peraturan malam nyoe geutanyoe aneuk muda na beuet di plaza. Bèk pakat main bola mantong, hanjeuet keu buet. Ya, bak malam nyoe lé geutanyoe ureueng tuha malam minggu na beuet di masjid. Jak. Nyan óh watèe. Nyan óh watèe peuduek beuet aneuk muda hana. Hana ureueng jak, paléng na jak dua droe sagai. Saboh gampông inan na meuseulibèe lagi. Nyang jak dua. Nyang meunyoe peugah singoh lé geutanyoe tamaén bola keudéh ho tajak. Jak singoh keu galom masa, ka toh bak lapangan seulibèe nam teumpat. Ilong, ilong bui nyoe, ilong, ilong bui nyoe, oke. Hamba. Nah, sigoe teuk. Jadi geutanyoe jeuet keu peumimpin uroe nyoe. Takalon masyarakat geutanyoe. Peue ék dijalankan yaitu aturan-aturan nyang geutanyoe lakukan nyan. Bèk tapike geutanyoe tadi geutanyoe. Takalon kiban. Meunyoe sesuai keujadian, dihadapi peraturan nyan, silahkan peuduek. Tapi meunyoe han ék, nyan iplueng masyarakat kiban. Meunyoe iplueng masyarakat lam gampông, payah taduek sidroe lam gampông takuasai. Pak Geuchik, sidroe taduek lam gampông hana gaji lé. Pakon hana peunduduek lé. Meususah di geutanyoe jak gampông, kok hai neubi na meudua thon lam gampông lôn. Nyan hana lé ka meunyeusal. Jadi teungoh na geutanyoe rakyat dalam gampông. Tasesuaikan aturan supaya bèk plueng rakyat, na pakat? Alhamdulillah. Nyang lagèe nyan ka peumimpin-peumimpin nyang neucintai lé Allah teuma singoh. Tapi ingat meunyoe peumimpin lagèe nyan, peugah peraturan sesuai lagèe lam utak droe, nyan singoh laknat Allah. Ada patéh bèk inoe. Kalon teuma singoh. Ya, ban. Maka lé. Nyan keuh lagèe nyan. Geutanyoe ureueng nyang calon peumimpin. Nyan nyang keudua, ka lheueh tapeugah masalah peumimpin. Nyang keulhèe yaitu, "Wasaniyatu yakhruju minad dunya bighairil iman." Meunyoe geutanyoe óh watèe maté teuma singoh apabila tapeujôh droe deungon para alim-alim ulama, maka han meurumpok ucapkan kalimat tauhid. Kalimah la ilaha illallah. Sakét that meunyoe han meurumpok ucapkan kalimat tauhid, dalam neuraka teungoh geulimpah. Contoh tapeugah, sahabat Nabi jameun jih. Na teuingat nami Alqamah. Alqamah gara-gara durhaka deungon ureueng chik, hanjeuet ucapkan kalimat tauhid. Jadi bak saboh cerita. Alqamah bak masa nyan ureueng nyang cukup taat. Ureueng nyang hana tinggai sembahyang. Tiep-tiep sabe na geusembahyang jamaah. Suboh na, bak limong boh watèe na geujamaah. Tapi bak saboh uroe lé gobnyan ingin keuneuk jak meurantô u nanggroe seberang. Geulakèe idhin bak ureueng chik geuh, "Wahai ureueng chik lôn, neubi lôn lakèe idhin, lôn jak meurantô siat." Peue geukheun lé ureueng chik, "Wahai aneuk lôn, lôn nyoe teungoh sakét, lôn nyoe sidroe meuh. Meunyoe gata ka tajak teuma singoh, ngon soe lôn tinggai inoe?" Nyan neukheun lé ureueng chik. Ka keuh han manyang neupatéh lah sigoe. Singoh padub uroe keumudian, sigoe minggu keumudian lom. Jak lakèe lom jak bak ureueng chik, "Wahai ureueng chik lôn, neubi lôn ijak nyang meurantô jak mita péng." Hai geupike lé ureueng chik, hai geusaba lé, boh ka kaja tajo ju keudeh. Nyan geukheun lé ureueng chik. Nyan singoh ka woe lom geukheun. Ka keuh jak lah. Alqamah jak, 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 jak. Toh lah bak saboh nanggroe. Bak saboh nanggroe teungoh geujak paih kalon aneuk dara. Ka paih lom nyoe sampah lateh. Lé dara nyan ureueng aneuk raja lom. Ya, aneuk raja. Ka keuh lom meukawen teuk. Ka meukawen yaitu Alqamah deungon sidroe wanita nyang cukup cantik. Jabatan ka rayeuk, harta ka rayeuk, paih luwah harta di. Jadi bak masa nyan yaitu seorang ibu, yaitu rindu terhadap anaknya yang bernama Alqamah. Beudôh lah mak Alqamah jak keudeh bak aneuk geuh. Jak bak aneuk tu, toh keudeh bak pintoe geureubang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lagèe saléng awak pidato peuduek. Tak pam tahu kalon. Peue ka ada deukah inang ka tarim kalimah. Aku, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ya, itu lé nyang peutanan di, sapo nyan. Jih jeuet cit. Padahai jih, padahai awak jak beuet awai, keunong duek sapo. Ya, ka keuh. Peue na peureulèe, wahai nenek tua? Wahai bodyguard, lôn uroe nyoe lôn jak meurumpok deungon aneuk lôn nyang beunama Alkamah. Peue na aneuk lôn di rumoh? Ustaz, hana nyang beunama Alkamah di sinoe. Nyang na inoe Paduka Yang Mulia Raja. Nyan nyang ka geulangkah. Jadi, beudôhlah prajurit nyan jak kalon raja. "Raja, di luwa na jamé, Raja." "Soe?" "Hana lôn soe-soe, sang oh mita seudeukah ureueng inong tuha." Jadi, teubietlah raja dengan seorang perempuan yang cukup cantik, rupawan tu. Ban geukalon, "Wahai prajurit, cok makanan, cok péng, cok bajèe, jok keu pengemis nyoe." Nyan dikheun lé Alkamah keupada mak, pengemis dikheun keu mak ai. Sehingga sakét até mak di masa nyan, rhoi mata mak, beudôhlah mak tersebut, woe keudeh u gampông. Óh lheueh woe u gampông padub uroe keumudian Alkamah geuneuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Geuneuk sakratul maut, sehingga nyawöng ka troh keunoe, óh watèe geupeucap, hanjeuet jimucap. Geupeucap lhèe goe lé Saidina Utsman, masa nyan bèk salah lôn. Geupeucap lé Utsman lhèe goe, "Wahai Alkamah," nyan óh watèe ka sakratul maut ka trok, nyawöng keunoe dalam keurongkongan. "Wahai Alkamah, uroe nyoe takheun lagèe lôn kheun, kareuna gata nyoe taneuk woe bak Allah." Geumat jaroe Alkamah lé Saidina Utsman. "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan geupeucap lé Saidina Utsman. Teubiet su lam babah Alkamah. La, la, lhèe goe teubiet. Nyang la ilaha illallah hanjeuet diucapkan lé Alkamah tersebut. Sehingga nyoe ka kon buet neukheun lé Saidina Utsman. Nah, lagèe nyan keuh jameun jih. Jadi, jaklah bak Rasulullah. Saidina Utsman, "Ya Rasulullah, sahabat geutanyoe Alkamah uroe nyoe geuneuk woe bak Allah, tapi beliau hanjeuet geucapkan kalimah la ilaha illallah. Kiban Rasulullah, neujak droeneuh uroe nyoe, wahai Rasulullah, neupeucapkan Alkamah tersebut supaya jeuet diucapkan kalimat tauhid." Ateueh jaklah Nabi bak masa nyan meurumpok deungon Alkamah. "Alkamah, lôn nyoe yaitu sidroe rasul. Jadi taucapkan lagèe lôn ucapkan." Geumat jaroe lé Rasulullah Alkamah. "Takheun, wahai Alkamah, lagèe lôn kheun, la ilaha illallah." Iteubiet su lam babah Alkamah, la, la, la. Lhèe goe, nyang la ilaha illallah hanjeuet. Nyang ban. Jadi geukheun lé Rasulullah, "Wahai Saidina Utsman, Alkamah nyoe peue mantong na ureueng chik ataupun hana? Peue na keusalahan jih sehingga jih hanjeuet diucapkan kalimat tauhid?" Nyan geukheun lé Rasulullah. "Oh na, ya Rasulullah." "Peue, wahai Saidina Utsman?" Jadi bak saboh uroe, na troh sidroe ureueng inong tuha bak rumoh beliau jak lakèe seudeukah. Jadi geujok lé Alkamah seudeukah tersebut. "Meunyoe lagèe tapeugah, wahai Saidina Utsman, uroe nyoe jak kalon ureueng tuha tersebut, mè keunoe bak Alkamah dikeue geutanyoe." Beudôh Saidina Utsman jak bak ureueng tuha tersebut. "Assalamualaikum, wahai ureueng tuha." "Waalaikumsalam," geuseuôt lé ureueng inong tersebut. "Peue nyoe droeneuh yaitu ureueng chik Alkamah?" "Nyoe," geuseuôt. "Meunyoe nyoe droeneuh ureueng chik Alkamah uroe nyoe, beudôh siat jak bak Alkamah, kareuna Alkamah uroe nyoe geuneuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala." Tohlah mak Alkamah bak Alkamah. Keudéh sigoe teuk. "Wahai ureueng chik Alkamah, peue ka neupeumeu'ah lé droeneuh aneuk droeneuh nyoe nyang beunama Alkamah?" "Hana lôn peumeu'ah, ya Rasulullah, kareuna yoh masa udép jih cukup brat that-that dipeusakiti até lôn. Maka sapoe ngon uroe nyoe hana lôn peumeu'ah Alkamah tersebut." "Meunyoe lagèe nyan tapeugah, wahai ureueng chik Alkamah," neukheun lé Rasulullah, "wahai sahabat lôn banmandum, cok kayèe peusapat peuduek, dot Alkamah." Óh watèe geupeuduek kayèe di para sahabat dum, geupeudeb apui lagèe filem India keunan. Geupeudeb apui lagèe filem India, óh watèe geubeuet Alkamah, geuneuk tiek lé Saidina Utsman, geukheun lé ureueng chik, "Stop ya Rasulullah! Stop, stop, stop!" Geukheun. "Nyan aneuk lôn, wahai Rasulullah, ka lôn peumeu'ah aneuk lôn nyang beunama Alkamah." Ban kali geupeumeu'ah lé ureueng chik. Jak Rasulullah bak Alkamah sigoe teuk bak kali nyang teurakhir, geupeucapkan, "Wahai Alkamah, taucapkan lagèe lôn ucapkan dan tamumat jaroe lôn." Geukheun lé Rasulullah, "La ilaha illallah." Baru jih geucapkan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maka meuninggai Alkamah dalam syeuruga. Ya. Jadi geutanyoe meunyoe watèe meuninggai, beumeurumpok ucapkan kalimat tauhid paléng kureueng. Ya, ban. Nyan tiket tamong dalam syeuruga. "Man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhalal jannah." Sibeurangkasoe nyang meurumpok ucapkan kalimat tauhid mukhlisan, ikhlas karena Allah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Nyan apa dalil nyoe? Bèk meudawa, nyoe meudawa teuk idéh dalam forum. Nah, inoe kon teumpat meudawa. Nyan ban. Jadi nyan keuh, meunyoe geutanyoe tapujoe droe deungon para alim-alim ulama, geutanyoe nyoe, yaitu na geubri lhèe boh bala teuseubut. Tameulakèe bak geutanyoe mantong uroe nyoe, bèk na keuh bak geutanyoe ureueng-ureueng nyang caci ulama. Bèk na keuh bak geutanyoe ureueng-ureueng nyang caci kiai. Bèk na keuh uroe nyoe ureueng nyang caci-caci habaib. Bèk na keuh uroe nyoe nyang caci-caci, yaitu keturunan Rasulullah dan juga cucu baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tanda jawab inoe 5 minèt lôn bi. Tanyong laju, ada tanyong lôn bak tanyong laju. Keublah keudroe na. Ya, bang ka lé. Nyoe bodyguard that ngon meudoto noh. Budé, aneuk budé mantong na, sini kana tiga. That ka idéh bunoe. Boh cit dimak tiga lé. Oh, tanda jawab. Nyan peungawal ka teungeut Abi. Neupeugah lé. Lam tu kan? Likot ni. Nyoe. Memang gobnyan nyoe kan. Ada lam moto teudeung teungeut cit. Nyan bèk tahireuen. Walaupun geujép ubat hana teungeut, teungeut cit. Memang alakah droe lagèe nyan. Watèe geubeuet, kadang watèe geubeuet majelis kamoe, watèe beuet deungon para-para habaib. Nyan teungeut gobnyan. Nyan han peue tapike nyan cit lagèe nyan. Lagèe nyan droe, nah. Abi. Oke, peunan ku, ku rayeuk. Padum thon droeneuh lam peunjara, Abi? Kon na bacut kureueng. Oh, kan lôn lam peunjara. Guru lôn nyang beunama Al Habib Baharuddin Semit, bak masa nyan bacut geupeugah haba, watèe di Banten teuh nyan, langsung meulanggar dengan pemimpin ataupun dengan Jokowi, ma cakap. Dengan Jokowi langsung di Bogor, imè keudéh u Nusa Kambangan. Jadi lam saat nyoe padub lhèe padub buleuen, lhèe limong buleuen, insya Allah ka lheueh lom, jinoe tapi sakét, mantong dirawat di rumoh sakét. Di Banten ataupun di Bogor. Ya, dan meulakèe beurapa. Ci neuceuritakan sigoe masalah Habib dalam peunjara, kiban. Oh, jeuet. Meunoe geupeugah bak kamoe. Jadi, óh watèe masa Habib dalam peunjara bak masa nyan, yaitu na preman-preman cukup jai. Óh watèe gohlom geutamong gobnyan bak masa nyan, ureueng cukup jahé lam peunjara nyan. Kon awak Indonesia lam peunjara nyan. Awak Australia, India, Pakistan. Ka. Hana peue, kana nyoe bèk teungeut teuk. Neuduek aju, neumeuseulaweuet inan. Bèk tajam-tajam tam laut. Ha, bèk hieng BDT. Oke. Asai bèk reubah panggong mantong seulaweuet. Ya, bah jadi, óh watèe yaitu Habib Bahar Nusa Kambangan dalam peunjara le that yaitu ureueng-ureueng Kristen tu misalnya. Ya. Imè lah, yaitu Habib Bahar masa nyan di Polda Metro Jaya, keudéh u Nusa Kambangan, óh watèe kalon ureueng dum yaitu kon agama Islam. Jahé that ureueng dum. Na nyang boh subang bak idong. Igoe bak geulieng boh subang, igoe nyan bak idong. Hana igoe-goe. Akhé bak masa nyan Habib Bahar dipeuduek yaitu dalam peunjara sapan geuh awaknyan. Sehingga semakin siuroe geutarek awaknyan, geutarek, geutarek, geutarek bacut, geupunoe hadis, alèh geupunoe hadis ka jiteupeue banmandum, geuucapkan kalimat tauhid. Le that dalam penjara, lhèe padum ribèe droe, bak masa seulama na Habib Bahar dalam penjara, tamong Islam leupah jai ureueng bak masa nyan. Nyan lagèe nyan, yaitu peutanda di masa Habib Bahar dalam penjara. Ya, bèk deungoe ureueng. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Asoe habéh lom. Wali nanggroe kiban laju iya. Ka lheueh, ha? Bu ka lheueh. Bu ka lheueh. Eunteuk jak bak panitia lakèe. Bahwa tanyoe padub, dua peuet enam lapan, ikureueng teuh lakèe bu saboh lapoe. Karena sabat na deungon pajoh bu lé sibuk teuh. Nyang keuhinoe pajoh bu sagai na watèe lhèe 15 minèt, langsung aju cok tiket pesawat langsung Libya. Nyan ban. Jadi kesimpulan jih buta nak dipeugah teuma. Kesimpulan aju karena nyoe ka teulat that nyoe, tapi keulepon, na keulepon lom. Oh, ka keulepon. Alèh keulepon hai ko, ka. Nah, jadi kesimpulan jih lé geutanyoe mantong udép dalam dayah istiqamah. Istiqamah, istiqamah, dan bèk tabenci ulama. Tasayangi ulama, tasayangi ureueng nyang meuileumèe, tasayangi jih, yaitu cucu Rasulullah, para habaib, kiai. Nyan tasayangi banmandum lé geutanyoe. Maka dengan sebab lé geutanyoe tasayangi, yaitu cucu Rasulullah, sama cit lé geutanyoe lagèe tasayangi, yaitu Rasulullah. Sibarang kasoe nyang cinta kepada Rasulullah, maka orang tersebut cinta kepada Allah. Sibarang kasoe nyang cinta kepada Allah, orang tersebut meureumpok ridha Allah. Sibarang kasoe nyang meureumpok ridha Allah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Nyang keuh nyan keusimpulan. Maka bak malam nyoe, hanya nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran kasiran kepada Habib Bunaya dari Nanggroe Idi. Hai, doa, Habib dua. Kalau duk, kita doa. Doa. Untuk geubeureukat, beubagah kaya. Doa kamoe pulang keu gurèe, karena su hana lé. Akhirul kalam, untuk sementara waktu, geutanyoe nyoe ka jeuet. Ka abéh untuk lomba pih ka abéh. Bèk lé bacut, na rencana dong beutôi, lôn nyoe meukeran. Ya. Nyoe na rencana dong beutôi, silakan. Ék laju, ék laju teupeuntas, lôn nyoe na watèe yaitu 5 minèt tik untuk dong beutôi, nyoe mak jaroe hana lé. Nyan, Pak. Alif, alif. Alif. Alif dah lagi. Subhanallah. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.